Atu zing hi nan lau ko lai. Ca zong a thiam lomi ka si, Bible zong hi a rel huaha lomi ka si. Kan nu nih ka chim na chim lai te ka ṭi tuk. Na te zahan ka nau nu nih kuni thawngṭha chim lai te. Amah pi khi kut tlai khi ka va duh. Ma cu zei ruang si ka ṭi lo maw? Ca zong ka thiam lo, Bible ca zong ka rel huaha lo keimah hi. Ka ti ka lau tuk. Na te Oh, Bawipa nih a herh ti ko. Ka mi hna nih an au lo cu lungtekket ka fial hna lai ti bantuk ve. Chan mi a kan vei cang le lungtekket pi ka au lai cu timi kha ka thinlung ah ra. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeihmanh ka chim kho mim lai lo. Natein Nudu no nih chim bantuk in biahmai ṭhial chim ka duhmi cu tu zing hi nu hi kan sunglawi ni si. Nu kan can si bang a pawitu zong nu kan si i a thlan a hmumsami zong nu kan si. Mary le Magdalene an kong ka vun rel ah khin oh nu kan sunglawi mi nu kan ṭhawng lai ning nu kan sunglawi mi hi kan fale kan val hi thei hna selaw zeitluk in dah nu hi kan ngan bik timi kha khua ka vun ruat ka lung ṭhawng tuk. Zei bia nan ka chim kho lai lo, sermon zong ka tuah kho lai lo. Mah Bible ca te kai thim in cang te ka rel lai i keimah Pathian nih a ka dawtnak ti te khan ka kawi maw? Tlawmpal te forhfialnak ka chim te lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bible ca kai thim in ka rel ta lai. Vei, dusa te ka rel lai mu ke hi lai ca zong hi ṭha ka rel kho lo le. Thawhṭhannak Zarhpi ni zingka zingka te ah nu hna cu nu hna cu zihmui an timi kha an i put in thlan ah khan an va kal. Thankhar lung a rak i tonh a tawn kha an hmuh i cucaah an vun lut colh. Sihmanhsehlaw Jesuh ruak kha an hmu lo. Cuka ah cun cuka ah cun a zeiti ruah awk hngal loin an dir ko i cu lio cun chikkhatte ah khin puanrang aa eimi pahnih an pawngah cun an rung dir. Nu hna cu ṭihnak in an khat i mi nih an chawnh hna tikah vawlei lei hoih in an kun. Mi nih cun an thawh hna i, Zeicahdah a nungmi cu a thimi lakah nan kawl? Hika ah a um lo, a thau cang. Mi Fapa cu misual mi hna kut ah chan a si lai i vailam ah an khenhchih lai i nithum nithum ni ah nunnak ah a tho ṭhan lai, tiah Galilee i a um a um lio ah an rak i chimhmi hna kha philh hlah philh hlah philh hlah ngat u tiah an ti hna. Mah bal ca hi Bawipa nih thluachuah kan pe piak ko seh. Amen. Si ko na te keimah ka duhmi te kai thimmi si. Tuzing chim ka duhmi hi nu hi kan sunglawi tuk. Nu hi Bawipa nih a kan duh tuk. Thlarau lei zong siselaw tu hi kan pa le kan nu le hna thlarau lei zong siselaw pa la kan ṭhawng deuh. Bawipa a ṭha tuk. Kei hi Bawipa nih ka dawt i ca zong ka thiam lo. Na te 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 pakhat te khan ka duhmi cu Malaysia kan pa hi kum 14 kan um. Hniang khi Grace khi kum ruk kan um hna. An hri te si. Kan um i ka boss pa hi zei paoh taw ka tlai taw ka tlai dih. Arti zuarnak zong siseh khau-sui kan tuahmi khi si khi thak ngan pipi kan nei le makha kemani taw ka tlai dih. Taluk hna hi an ka caw zingka an ka caw chun ah rian kan tuan ka zuar pa ka vei pa makha a chim dum cu kan boss pa nih a ka sei chiah tuk le coffee a ei ding tiang khi na ka ser te lai ti si. Amah inn cu inn ṭha tuk tai kha la nu le tai inn khi tlok ngen sa le kanmah kha a lo tama inn inn ṭha tuk ve maka cun khi a inn ngan tuk le inn a khan he khan li khosui sehzung he khan hnih si. Maka kan um le coffee kan chim pi coffee ice tea ice nan theih ko lai cu khi le ah Malaysia ciam cu mah ti ice kha lu tuk le zingka hi Tikhe te dah na lak lai i na ka vei piak lai na ka tuah piak lai i ka ra tikah khi a zor dih lai ka ding lai ti sin. Ei ka ti le fel te ka tuah piak tawn. Kan pa hmanh nih eh thong lai ma khi ding ka dun. Dai na dua cu vai cawk ve ko. Khi zumnak in a rian fialmi ka si ah khe tong hlah kei zong ka kha man ka duh lo ka ti. Ka chia piak zungzal zing fatin te. Voi khat cu a nu kha kan khan a pong te ah kha a nu kha tar cang le a um ve. A din piak lengmang ko zing fate khi ka nih ka thum ti kha tek piak tawn na te a fa ta a si ca khan tek piak hlah ka ti ngam lo. Voi khat cu a ti ma hal tuk a din mi kha tam tuk cang. Makha a ra le boss pa kha ka boss pa kha a theng ka ti lo hawi ka coffee na ding ka ti. Ah ma vialte ka um le kum hra kan um cang le na coffee hi ka ka hman ka ding le ding lo Jesuh ka biak ni thei lai ka ti. Ani kha milen biak min so milen kha a biak le makha khi biak na sampai an timi zong khi ka tuah piak ko na te ka biak lo na te ka boss cha kha ka bawm ko. Ka bawm ko le voi ma ta ka ti ah boss pa ma vial ni kan um ti na coffee ka khan ka tong lo ka Pathian ni thei lai Pathian na bia hin thei ma na Pathian he kan bawm lengmang in thei ma ci Jesuh a zummi ka si nang na sambai a si ve aa khat a te tu zing ka ding lo mi ruangah hin Bawipa nih thei ko lai ka ti. Eh na hrawhhrawl na hrawhhrawl bia chim hlah ka ti na li ko le khan ma cun okay ka ti le khosui ka tuah lai ka ti ah khan amah kha a khan ah lu a khan cazin tu nak ah ka lu le khan lam kan kalnak pawng te khan a coffee pawng dur cu kan chiat pawng a nu nih a rak tli le ka ding lai ti le a fapa kha a rak chuah le ka ding lai ti le a khoi bak ko bang te kha a lau tuk le a nu kha a tlau a tla ko a tla la an coffee kha tla ko ka va kal le zoh ka boss zoh na Pathian maw ṭhawng le ka Pathian na ka tei bak ko kan seihchiat tuk mi na si nang cu kan seihchiat tuk mi si ka nu pe si khe a si khe hi ti mah kha ka chim duhmi cu Pathian kan zum ahcu khuaika kan umnak zong tete kan nei hau tete kan nei lo cu UPC hi UPC khong kan si sual lai tete na ngei ve maw tu zing zong Jesuh a thaumi tete na ngei ve maw kei cu na si ka chin ha khi the le nuan tla ha changreu e si salo di sang lai cu sia Khrihfabu kum zei za pastor nan tuan kei cu na si ka chin panga la cheu ka chin i panga la cheu hi kei cu rian ka tuan zong siseh pong han tin mi nih pakhat hmanh a tlai lo mi ka si ma cu kai chim thiam bia si lo mu na si kai chim le panga la cheu ka thau lai le panga hi ka hmai ka phiat lai ka sang ka hrial lai le ka hnipuan kha ready in tang ka chia di sang ke cu ready ka chia le ka fapa nih panga a tlin na kha mini panga i duh ma cu ka nu thau lai lo maw ah na si pe ka ching ko cu na si ka ching ka ti le ani kha inn ta kal a zung a zung ti ma khol ka thei lo kei cu ka man ti cang in ka sham ka dir ko oh my god ka ti le nai lo cu nai te ong nai te a nai te zong na ka hlo tu hi kei ka man ti cang in ka sham pa ka dir ko so nu kha kan tong kha ka chim a si cha lo ka kan cho nu le khoi ti ka chaw le hrai khat rian ka tuan zong zei tik hmanh ah kha ma ka ka din zungzal ka din di cang chuak lo motor ka online kha ma kan ka ti i ka ti ka chim duhmi cu UPC hi midang he kan i lo lo midang he kan i lo lo cucaah cu kei cu an mah chungah cu sermon si Bible nih ma cu ti Jesuh nih ma cu ti tampi ka chim ka chim kho lai lo asinain keimah siaherhnak ka chim lai i Jesuh kan zum ahcun khoika paoh kan fel hau. Jesuh Pathian tling a zummi tuni thawhṭhanmi a sunglawimi a sunglawi tukmi kan ca hi zingka na tho le fel tein na um maw? Bawipa kan zum hi kan zum sasal lo. Siate chum nih vei hlamphei civui kan tuah lio hi Zophei nih hin chairman ka tlaih le amah nih phung a chim. Mah i a chimmi tu tiang ka philh kho lo mi cu Pathian fale Jesuh fale cu ti angki thar zong hi atu kum kan i hrum i hi hmai kum ah kan i hruk ti lai lo. A thar deuh zong i hruk lai. Ka uar tuk ke cu ka uar. Taksa lei zong kan ṭhangcho ho cu. Thlarau lei zong kan ṭhangcho ho cu. Hi zahan kha hallelujah kan lam lo mei. Tuzing tho nan tlon cang te. Nga lo cu. Pathian a zummi fale cu zeitik hmanh nan fel te dir hau. Ke. Kei cu thawngṭha tampi ka chim kho lai lo. Pathian nih a ka dawt i ka company rian ka ṭuan zong ka fel tuk. Ka fel ning hi ka boss le ka supervisor manager hmanh nih an ka thei. Manager nih a ra lai le good morning a ti lai le a kan kan department pakhat ah a kal caw ngan bik mi si caw. Good morning, good morning kan ti tawn le phe khi tuni la kha kan tho ni sial ning ni sial cu. Good morning, pay day ka ti lai le high five ka ti lai le a ra lai le high five kan i tuah. Na ṭa ra cang khian ka ti cu amah nih good morning ti hlah le good morning Share ka ti lai le oh khian come in a ti lai le a ra lai le pakha ka chim duhmi cu ka boss pa kong ka chim duhmi si lo i dinfelnak kha i tlaih ko si. Atu hi dawtnak kan ti lengmang mi nan chim lengmang mi hi dawtnak nih zeihmanh a tuah kho ko na tein dawtnak nakin zumnak in zeihmanh tuah kho. UPC hi a dang te kan si timi kha a fian u. Tuzing Jesuh hi a thi i thihnak nih a tei kho lomi Jesuh tuzing a tho ṭhanmi hi a laka kan kalter sual lai maw? A thlong in kan kalter sual lai maw? Tuzing rawl einak lawng maw kan thlau lai? Bawipa lei i pe tu hna usih. Amen, hallelujah tiin au lengmang i dai kho lo in au, au ding kan si. Kan pa nih thawngṭha ka chim lai. Kan nu zei kong dah na chim lai? Thlarau kong ka chim lai ka ti. Zeidah ka chim lai keimah nih cu ei kan pa ma khin um ve lo kan nu ma khin um lo ti hau lo. Thlarau lei unau kan simi cu a taktak unau bak kan si. Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Thlarau lei hi thlarau lei hi nuam ahcun taksa hi a dam tuk. A dam tuk. Zan zong kha ka chim rih. A dangdang ka chim lai timi zong ka sang ka thei cang. Atu zahan kan hlen sung kha nan thei lai lo cu. Innta ka va kal cu. Tihin tihin ne ti lengmah thlacam kha ka zoh le oh ka fanu te van hlen sung si ko lo thla ka cam pe. Ka cam pe ma ka kut a ka tlai ti hi ti ko cu. Khin a kut ka tlai le ma kha thlarau baptisma kai lawm tu tu zing hi rak ka zoh hna law nan kar nan lak ah hi upa bik cu ka si asinain ka thinlung zong khi khi cu khi khi zei ka ti lai mifim zong ka si lo cathiam mi zong ka si lo tikah khin zeihmanh ka si lo nain tuzing thawhṭhan i thawngṭha chim in ka thiam i zei thawngṭha hna ka au kho mi lo kan bu chung te tlawm tlawm te hi i daw hna u si thlarau lei ṭhang hna u si timi kha chim le chim le chim le timi khi caan kan ngei pum lio i chim lengmang khi ka kang chih ve cu sau tuk chim zong ka kang chih ve tuzing cu zeihmanh ka chim lai lo dawtnak le zumhnak kong lawng ka chim ko lai Bawipa na ṭha tuk timi kha Bawipa a ṭha tuk timi hlei ka zeihmanh um lo cucu kan tha chia hlah seh kan zapi te mi tlawmte kan si zong ah Bawipa nih kan dawt ahcun mah mi tlawmte hi i daw khikher tein zumhnak lei fek te kan dir ahcun kan tha chia hrimhrim lai lo ṭhawng ngai in dir ko u selaw ṭhawng ngai i zum ko hna u si timi kha ka bia ka donghter. Amen. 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 Mah bantuk thangṭha kha thangṭha cu si ko. Kan ka nih a chim kho lo zong ah thlarau in chim ah khan cun kha si. Hika i Baibal cacang i vun vun rel vun rel i hika i vun dir i mah relmi kha thluak in tuah kan i thawngṭha chimnak kha cu kha kha hmai lei zong ah thlarau lei in a ṭhang hi bantuk hmailei ah hi bantuk hi thlarau lei in a ṭhang i a thawngṭha zong hi hi bantuk tein tete a khang kho i thawngṭha zong a chim kho tu ding kan si khun ah kan Pathian nih thar in thluachuah kan pek piak ko seh. A donghnak ah thla pakhat te kan vun sa lai i cun thlacamnak a donghnak thlacam kha a um lo caah khan kan pa kha pa nih thla kan cam. Cun tu kha biak nih nan dih in ti dawh ah keimah nih kan tang hna lai ee ti. Biak nih cun kan tang hna lai. Bawipa si. Jesuh kan dawt ko ka Bawipa na si. Nangmah thawngin tuahtu hna Kan dawt lio i hmasa. kan thlan pe kho ding kan rep khawh ca kan i lawm tuk na min thang si ko seh. Amen. Cun a rami vialte zong nangmah taksa damnak kan pe law ralai mi kum zong hi bantuk tein na tlang thiang kan chuah khawh nak ding caah kan lamthluan vialte kan zohpiak law nangmah nih taksa damnak lawmnak hnamnak kan chap ko tiah nangmah kan i sawm. Kan caan chung na kan telpi ca kan i lawm tuk na min thang si ko seh. Kan dih rih lai hi pin lei zong ah Bawipa nangmah thangṭhatnak zong ah nangmah kan hruai ṭhan nangmah kan telpi law thiang thlarau kan khahter law lawmnak hnamnak he kan nunnak he kan khahter ko tiah nangmah kan i sawm. Kan i lawm tuk tu caan nangmah na thawh ṭhan na sinparnak Bawipa nih caan a hmumi siter kan siter law kan Pathian na mithmai hi na fale sinah tlang ko seh. Kan dihlak kan nunnak hi na kut thiang ah kan chanh kan Bawipa Jesuh na min thla kan cam kan Pathian. Amen.